Devetdeset in šest, šest a pol pol šest, veznici tri, konjuzijo tri. Ja, ustanem, čim budilica zazvoni. Jaj, sto op, tako snart veke ur in ringe. Jaj, bivot, tret. Lige så snart jeg ja skal studere, læse lektier. Prestajem raditi, čim navršim 60 godina. Jeg ja holder op med at så snart jeg ja fylder 60. Kada ćete nazvati? Hvornår ringer du? Čim budem imao slobodan trenutak vremena? Så snart jeg ja har tid, et øjeblik. Nazvat će čim bude imao nešto vremena. Han ringer, så snart han har lidt tid. Koliko dugo ćete raditi? Hvor længe vil du arbejde? Radit ću dok budem mogao. Jeg vil arbejde, så længe jeg kan. Radit ću dok budem zdrav vil så länge jag är rask. On leži u krevetu, umjesto da radi. Han i Ona čita novine, umjesto da kuha. Lave mad. On sjedi u krčmi, umjesto da ide kući. Han sidder på værtshus i stedet for at gå hjem. Koliko ja znam, on živi ovdje. Så so vid jeg ja ved, bor han her. Koliko ja znam, njegova žena je bolesna. Så so vid jeg ja ved, er hans kone syg. Koliko ja znam, on je nezaposlen. Så vidt jeg ved, er han arbejdsløs. sam. bio točan. Jeg sov over mig. Ellers ville jeg have været kommet til tiden. sam autobus. bio točan. Jeg kom for sent til bussen. Ellers ville jeg være kommet til tiden. nisam našao put, inače bih bio točan. Ja kunne ikke finde vej.